Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Saidah Ulfiyah dengan NPM 3062156111, program studi PGSD. Jadi di sini saya memenuhi tugas mata kuliah kepramukaan yang dibimbing oleh Ibu Normaliah MPD. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang permainan pramuka siaga, yaitu kapal tiup. Permainan ini merupakan permainan sederhana yang tujuannya adalah membentuk kelincahan, meningkatkan kepada peserta didik, di mana masing-masing anak diminta untuk membuat origami kapal, kemudian siaga dengan posisi seperti permainan kuda-kudaan, kemudian meniup kapal tersebut. Pemenangnya adalah yang sampai duluan sampai di garis finish. Waktu permainan 2 menit, terdiri dari 2 sampai 10 orang peserta didik. Selanjutnya kita akan mempraktekkan video permainan, yaitu kapal tiup.